¿Cuál? Hágalo, yo tengo uno. Yo digo, tío. Vamos meditando. Cuando ellos llegan allá a la máquina, dice, ¿qué es eso, tío? Digo, yo, dale, coño. Los mexicanos llaman. A los dos. ¿Qué es eso, tío? Dale fácil, un bucamolo de ahí, de la Vela, de Santiago, de la Montaña.